Кин но луэмез уг поты вал туннэ куноелэн пичи дыръяз. Дышетӥсь, эмчи, балерина, но со кырӟась луиз. Но тросгес дышетӥсь. Калык узырлыкез, фольклорез люкась, туж мур пуштросо адями. Сое али но уйпал манеръя туж мусо Олю шуо. Нош со ассэ Камай Оли. Туннэ куное Ольга Перевозчикова. Ӟечбуресь, Ольга. Ӟечбуресь. Ольга Владимировна шуса вазё тӥледлы школаын. Туж секыт поттыны вал тӥледыз куное. Урокъёссы туж трос. Трос урокъёссы. Крезьгуро урокъёсты нуисько. Собере это, «Крезь куара» фольклорный ансамбле. Тӥ пичи дыръяды малпаськоды вал-а, таӵе улон сюресты луоз шуса тӥляд? Ну, мон пичи дыръям малпасько вал оло кин но. Балерина но, кырӟась но, собере дышетӥсь луыса но вань нылпиосты ульчаын люкасько вал но, дышетӥсько вал соосыз. Оло кин но малпасько вал. Артист но луэм потэ вал. 5 арескысен уже сцена вылэ поттэмын. Мар кырӟамдэс тодӥськоды на? Уг. Зэмзэ валаса, уг. Но ми кырӟаськом вал, пересь бабушкамы милемыз возьма вал. Анай-атайёс ужало бере, милемыз кельто вал, куинь нылпиос гинэ вал пока семьямы, кельтыло вал пересь бабуш доры, Саша баба шуиськом вал ми. Солэн вуж коркаез, и отын сыӵе скамьяосын сыӵе вал. И соос паськытӥсь ук скамьяос, и ми отын кырӟаськом Саша бабамылы. Эктӥськом, мар валаськом, сое ик это, возьматӥськом вал солы. А тӥ кӧня кузя семьяды нылпиос? Ми вить кузя. Ой, шулдыр вал дыр тӥледлы. Одӥг ныл мон и ньыль пиос. Принцесса чотын возё вал-а, защищать-то вал-а тӥледыз? А ну, кызьы сотэк? Озьы. Или мон защищать карисько вал. Малы ке шуоно, туж яратӥсько вал пиосын войнушки шудыны. Тӥ шаян вал. Ну, ӧй-тӧд. Лапта, войнушки, ваньмыз со пыр потэмын. Узыр гурт улон. Узыр гурт улон, кызьы сотэк. Отын ик ужаськом, отын ик шудӥськом, пегаськом вал шудыны. Анай сыре тышкаське, кытын но ветлӥськоды, отын но лэсьтоно, татын но утялтымтэ, пудоос ведь трос на, и со пудоосты но сюдоно. Сыӵе, шуом, узыр гурт улон. Остэ. Ну вот, таӵе шаян ныл. Мусо нош. Вот, таиз анай-атае, самой чебересь, мусоесь. Кыӵе егитэсь, кыӵе модноесь. Туж модноесь. Тани ми вить кузя. Ну, мон туж серьёзной, малы ке шуоно, мыным ведь доверили, ну, пичи нылпиосыз утялтыны, возьманы соосын. Татын, конечно, синъёссы, это, сыӵе наивноесь ныся, ненагруженноесь. Тӥ... О, таиз «Артек». Витетӥ классын Валерий Нуриахметов лэсьтӥз ӝужась кизилиос. И со но спонсор вал, верамезъя бӧрысь вераз ни, что спонсор вал «Артеке» путёвкая. Милям вал сыӵе одӥг нылашен, кык нылашез быръизы, баллъёсыз, шуом, огкадесь луизы, и ми ещё огпол кырӟам на ай. И быръизы ини монэ. Тӥни озьы мон «Артеке» шеди. Кыӵе узыр вал пичи дырды тӥляд. Озьы. И вот со кырӟаны быгатонды, кырӟанэз шӧдонды пичи дырысен. Ну, озьы, малы ке шуоно, мон али вот тодам вайисько пичи дырме, мынам Маруся бабае, ну, трос пересьёс люкаськыло, уг ӵем ведь гуртъёсын, котькыӵе повод и люкаськыло, и кырӟаса пуко вал ӝӧк сьӧрын. И мон тодӥсько, ал вылаз пукисько, и мыным та быдӟа тани яблок, ми яблок шуиськом, ну, улмо мед луоз уа. Яблок сётӥзы, и мон, мам, 3 аресъем нылпилы со та быдӟа ини. И мон возьдаськыса пукисько и кылзӥськисько вал. Ма кырӟало отын. Тунсыко вал. Мон «Артек» бере ини организовывала, шуом, концертъёс. Вань нылпиосыз люкасько вал Кизьна гуртысь. И мар дышетӥм ми «Артекын», Мон ещё школаын баянэн дышетскисько вал шудыны, ачим ик аккомпанировала, ачим ик репертуар быръиськом вал, ачим ик сценкаос собере шудо вал, тани братэ но Антон со пыр потэмын дыр. Вуж коркаын репетировать тӥськом вал, вуж корка вал. И мон отчы баянэн мынӥсько и шудӥсько вал, как будто нокин но уг кылы, ваньзы же кыло. И мон малпасько ук, нокин но уг кылы ук, ваньзылэсь ватске. Тӥляд вал, кызьы шуиськоды, детко? Детко шуиськом вал, о. Со туж быз-быз, ми лать-лать, прямо сыӵе детко но детко. Ми туж яратӥськом вал сое кылзыны, малы ке шуоно со эктытэ вал милемыз. Корка сьӧрын куд кырӟа шуса кырӟа вал. И ми туж яратӥськом вал, Вукарнан но эктэ дыр, оло кытысь но ведь потэмын сыӵе кылъёс но ведь шедьтэмын. Со сыӵе круген кырӟан, мон али мон уже с профессиональной точки зрения учкисько ни, мар со вообще, мар со сыӵе жанр шуса. И как пестушка но ведь солы со. И милем тунсыко вал, и ми эктӥськом вал. Тани азбаре, ульчае потыса, тани лавкаос вал, скамья, скамья вылэ пуксе но, и милемыз татчы абыса эктытэ вал. Тӥляд деткоды вераз, тӥ артист луоды? Может быть, может быть. Малы ке шуоно, куке со кошкиз улонысь, 11-тӥ классын мон дышетскисько вал, мыным со туж секыт йӧтӥз, малы ке шуоно яратоно деткое. Пырчытӥд. Пичи дыр со, пичи дыр, о. Сюлэмез бугыртэ. Ой, Лени, озьы ик малпасько вал, бӧрдытод шуса. Кытын ке но бӧрдытод. Вообще, малпанам но ӧй вал. Малпанам но ӧй вал. Ну, сыӵе точкаос луоз, шедё, кудӥз, наверно, кулэ. Туж трос музыкальный инструментъёс шудӥськод, быгатӥськод. Вот со нырысетӥез вал арган. Нырысетӥез дыр вал арган ӧй вал дыр. Малы ке шуоно, мон кутски дышетскыны баянэн. А баян бере учкисько, пияшкаос шудо арганэн. Ну, мон ведь это, шаян пияш кадь, уа. Сыӵе ваньзэ тодэм потэ, ваньзэ вуттэм потэ, вот сыӵе мон нылаш вал, о. Котькытчы вуттоно, ваньзэ вуттоно. И мынам но шудэме потыны кутскиз, и мон, милям гуртамы ӧй вал средней школа. Ми интернатын улӥм, малы ке шуоно, средней школаез нуо вал автобусэн или мар шеде вал, кыӵе ке транспорт, понедельнике. И арня отын дышетскиськом, субботае дышетскем бере, ньыль урок бере, ми кошкиськомы доре обратно. А дышетскиды сэре кытын? Зар-Медло гуртын. И интернатысен мон как раз дышетски и уже арганэн шудыны. Ӝытъёсы мар ке но кароно ук. Баян, арган, собере? А собере музыкальной школа укмысэтӥ классысен, укмысэтӥ классэз быдтэм бере усьтӥськиз Дэбесын Корепанов, Камский нимо крезьгуро школа искусств, интернат ещё, шуом, приписан, малы ке шуоно, быръизы, ӧтчазы кырӟась, быгатӥсь, шудӥсь нылпиосыз. И мон соос пӧлы тоже шеди. Мон мынӥсько вал школае Зар-Медлое нырысетӥ сентябре, анае шуиз: «Может, Дэбесэ мыном?» «Ойдо, шуком». Тӥни озьы мон Дэбесэ мынӥ. И быдтӥ экстерном крезьгуро школаез, школа-интернат. А нош гимназие сюремды тӥляд? Воткак арын мыным веразы, мон дышетски Сергей Семёныч Трофимов дорын, как раз вот Шилова Ольга Константиновна запрос лэсьтэм, и утча вал крезьгурез нуыны урокъёсты дышетӥсь. И мон по рекомендации, шуом, монэ ӧтизы отчы. По направлению, азьло направление в счёт вал. Сыӵе кемалась вуэмды гимназие? 1998-тӥ, 8-тӥ арын. Ну вот соку егит дышетӥсь, егит нылаш. Вуиз Ижевске, пыриз ужаны. Секыт ӧй вал-а? Вообще-то туж секыт вал. Малы ке шуоно, часъёс ӧжыт вал школаын. И, конечно же, уксёезъя но со шӧдӥське вал. И ӧй вал кытын улон инты, мон улӥ именно со школаын ик, Коммунаров, али кытын садик. И вал отын с торца сыӵе отступ, ну, садикъёсын вань. И отын тросэз и нянечкаос но, и бухгалтеръёс но ужазы вал, и мон но отын. Ну, туж кезьыт вал со инты. Ну, секыт потӥз нырысетӥ арез. Туж секыт вал, зэмзэ вераса. Морально, шуом, да, малы ке шуоно. Вот кык арын тонэ ӝутӥзы, малы ке шуоно отын. Кыкетӥ курсын ик монэ ӧтчазы нырысетӥ «Чеберина» конкурсэ, со куинь этап вал даже. И монэным ужазы, шуом, да, отын трос пӧртэм, шуом, удмуртлыкез ӝутон понна, отын трос уж лэсьтэмын со понна. Отын туж даноесь адямиос уло. Вот, ӟуч карын, шуом, удмуртлыкез ӝутыны туж шуг, но отын туж трос лэсьто соос. Соос ӧй ке луысал, мон, дыр, мукет ӧре кошкысал. Даже не удмуртлыке, а вот просто крезьгуро ӧре. И оло кыӵе но, может, даже абсолютно фольклоре но мон ӧй выйысал, шуом. Мукет адями луысал. Но случайности не случайны, адямиос случайно бордад уг лякисько, тон кыскиськод сыӵе адямиосыз, кудъёсыз тыныд кулэ. И адямиос кошко кудъёсыз, кудӥз ӧвӧл ни кулэ, дыр. Ну вот сыӵе со улон, со философия жизни. А кызьы сыре чидады, кызьы кошкытэк чидады гимназиысь? Ну, мон же фанат. Мынам же удмуртлыкез ӝутоно одно ик. Мыным потӥз, что образование басьтоно шуыса. И мон малпай вал, раз мон баянистка, мон госэкзамен сдать-тӥ именно Бахез шудыса, прелюдия, ля минор, тодӥськод. Браво, Ольга Владимировна. Памятед вань на. Кызьы можно баянэн шудыны? Ну вот, баянэн прелюдия, ля минор, шудӥ мон. Документъёсме сдать-тыкум, ну, то есть баян отделение, шуом, да, оркестровое отделение. Мыным шуизы, усьтӥське калык кырӟанъя отделение. А мон ведь яратӥсько кырӟаны. Кызьы сотэк, мон кырӟатэк уг быгаты ук. Одно ик куштӥськи. Мон шуисько, случайности не случайны, случайны, и приёмный комиссиын прочитали кадь, шуом, да, отсканировать карыса веразы, тыныд ӧвӧл татчы мыноно, тыныд кулэ калык кырӟанъя. А нош фольклор? Мыным потэ, тӥ фольклорлэсь ноку но уд на кошкылэ. Ну, ми вообще ваньмы ум кошкиське фольклорысь. Ми сое просто ум валаське, кудъёсыз. Ми улӥськом, шуом, калыкын. Со калык сямъёс пыӵамын. Со ваньмыз со фольклор. И со воштӥське но ведь, а азьло но мукет вал, шуом, кырӟанъёс. Со воштӥське, и прогресс тоже луыны кулэ со калык. Это история. Сое ку дунъяны кутскиды тӥ, вот со вань и со узырлык шуыса? Мон сое дунъяны кутски университетын. Милям туж гажаноесь, туж мудроесь фольклористъёс дышетӥсьёсмы. Калык сямъёс шоры кызьы учкыны, кызьы кырӟаны, именно куараез кызьы пуктыны. Вот тау солы шуисько. Бадӟым тау. Ольга, тӥледын бичам тямыс папка, сётэмын публичной архиве. Ну, озьы, но мон ваньзэ ӧй на сёты, малы ке шуоно, со аудиозаписьёс, со бичамын Дэбес ёрослэсь гинэ шуиськом. Малы ке шуоно, университетын дышетскыкум, вань, милем сыӵе задание сётӥзы, кытын вордӥськиды, со ёростэс ик дышетӥськоды, малы ке шуоно, это ваш менталитет. Со тӥляд вирады пыӵамын, культурады. Соин ик мукет культураез, шуом, дышетыны азьло асьтэлэсь культурадэс. дышетэ. Мынам юаме потэ, мар со сыӵе публичный архив традиционной культуры Севера Удмуртии, со кытын вообще? Со, мон сое проектэз ӧй гожты. Сое лэсьтӥз Юминов. Кама Рекордс, шуом, фонд президентских грантов выиграли, «Хранители» проект нимаське. Именно, шуом, северной, уйпал удмуртъёслэн туж трос, вообще аспӧртэмлыко культура, шуом, да. И отын ведь и не только, шуом, удмуртъёс кырӟало. Удмуртъёс кырӟало на и ӟуч кырӟанъёсыз но. То есть трос пӧртэм и лирика но кылемын. И вот тросэз быремын, студентъёслэн, али выль студентъёс уг ни быгато, шуом, бичаны со материалъёсыз, потому малы ке шуоно, пересьёс кошкемын ни улонысь, и вань сыӵе, шуом, песенникъёссы кылемын, кинлэн ке кылемын аудиозаписьёсты, кылемын, семейной, шуом, уа, кин ке фольклористъёс бичамын, и соос котькудӥзлэн аслаз шыкысаз ватэмын, шуом, вал. И вот публичный архив со как раз сое потто, мед ваньмызлы адӟымон луоз шуыса. Мед ваньмыз учкозы, мар со вообще уйпал удмуртъёслэн. Со отчы пыртӥзы со проектэ Игра ёросэз, Дэбес ёросэз и Кез ёросэз. Самой, шуом, неопознанной ёросъёс. Именно в музыкальном плане, шуом, нематериальной культуры. Архив. Со онлайн архив. Мон отчы пыраллясько. Ну, пока со в разработке, малы ке шуоно, всё ваньзэ тупатоно, со электронной, и гожъяно, кин сое, кинъёс со информантъёс, малы ке шуоно, вань сыӵе записьёс, кудъёсыз ӧвӧл гожтэмын, а кинъёс отын кырӟало. И куддыръя потто онлайнэ «Узнай голос». И вот тӥни через интернет шедьтыло ини, кин сое кырӟаз, кыӵе арын вордӥськемын, кыӵе арын гожтэмын, кыӵе гуртысь но даже, малы ке шуоно, гожто и вунэто. Сыӵе уникальный. Туж уникальный проект. Мынам вот тямыс папка люкаськиз, но это, шуом, студентъёслэн мар-о, кассета басьтыны, вот тодӥсько на, мон Иж магнитофонэн двухкассетной ветлӥсько вал ай. Качество, конечно, желает лучшего, шуом, но мар вань, со вань. Главное, со кылемын, и малы ке шуоно, отын трос, трос участникъёс кырӟало на ай. Али шедьтӥськом ке, одӥг адямиез гинэ гожтӥськом, это уже, о, шедьтӥм, о, кырӟало. А азьло гожтон луэ на вал это тямыс но, сизьым, ну, куинь. Вань палитраез можно шуыны, кылзыны, звуковой палитразэ, кыӵе кырӟало вал. Мыным потэ, тӥледлы собиратели медален ӵош хранители медалез но сётыны кулэ вал. Мон ӧй на отчы озь буды. Вот пересьми ке, верало. Мон хранитель, шуо. Али ӧвӧл. Татын валэктыны кулэ, собиратели медален Ольга пусъемын, чапак. Публичный архив северных удмуртов. Пусйизы монэ, Дэбес ёрос палась быръизы, тау Дэбес ёрослы монэ быръемды понна. Мыным со туж неожиданно, шуом. Тӥтэк мынам тоже сое бичаны ӧй луысал, малы ке шуоно, тӥ доры мон обращалась азьло. Тӥ мыным юрттӥды. А нылпиосын ужаны кутскиды фольклорен? Мон быдтӥ университетэз, отын туж бадӟым знание басьтыса. Мон гимназие шонтӥ, малы ке шуоно, мынам отын тодмоосы, мынам отын уже дышетӥсьёсы тодмоосы вал. Вань сюлэмы, конечно, пыремын ни вал удмуртлыкез ӝутыны. Вот. И мон лыктӥ и ужан кутски как, шуом, педагог дополнительного образования, именно фольклоръя ӧнерчи луыса. Потэ, нылпиослы калык сямъёс мед пыӵалозы шуыса. Карын туж шуг, малы ке шуоно, сое уд возьматы. Коркась корка уд ветлы. Тани вот тазьы. То есть атмосфераез ӧвӧл сыӵе. Соин ик секытгес со пумысен. Нылпиосын валамон, а вот со «Азвесям» и «Нюркины песни» со... Со ваньмыз параллельно, шуом. Татын кӧт туг тыры, соин та ещё тани та, тани направлениос вань на. Ну вот, именно исполнительская часть, шуом, да, реализация, шуом, астэ пӧрмоз-а именно со традициез, вӧлмытэм потэ и муртъёслы но, шуом, то есть ваньмызлы, не только нылпиослы, возьматэм потэ. Удмурт крезьгурлэсь чеберлыксэ ваньмызлы, шуом. Инструментъёс пропаганда, шуом. тоже сыӵе ӧй вал на ук. Удмурт дуннеын герӟаны вань удмурт инструментъёсыз, и сыӵе экспериментальный трио милям пӧрмиз. Нош нимыз кыӵе чебер, ческыт, азвесям. Ирина Пчеловодовалы тау. Ну, в общем, солэн идеяез, монэ шедьто дыр адямиос, кудъёсызлы кулэ. Мон ачим нокинэ уг шедьтӥськы, монэ шедьтозы. Тӥ али кӧня музыкальный инструментъёсын шудыны быгатӥськоды? Ну, баянэн мон дыр кутски ке шудо ик, но, ну, али мынам основной инструмент арган, фортепиано тоже шудӥсько, но тоже как бы, шуом, подбирать карыса гинэ. А инструмент кубыз, арган, крезен али тыршиськом дышетскыны нылпиосын. Кема дышетскиды-а кубызэн? Кубызэн мон университетын дышетски, куке дышетыны кутскимы Завьяловский удмуртъёслэсь сям-йылолъёссэ, кырӟан сям-йылолъёссэ. Но мон не, шуом, с нот учила, шуом, а именно по записи, кызьы шудо вал. Можно, шуом, самоучка. Мынам сыӵе малпанэ: аслыд мед кельшоз. Тыныд кельшиз ке, со ваньмызлы кельшоз. То есть без фальши шудыны, шуом. Без фальши не только фальшивить карытэк, а вообще по-настоящему шудӥськод бере. Даже тани, шуом, фольклорез бичаку, сыӵе вань исполнительёс, сюлэмысь потыса кырӟало ке, экто ке, со ведь адӟиське, сое уд ваты. Трос вераськиськом крезьгуро инструментъёс сярысь. Одно ик шудоме? Шудом. Мар меда шудом? Уйпал удмурт бӧрдӟытон крезь. Бӧрдӟытӥды бере, табере мон тӥледыз бӧрдӟыто. Кез ёросын та гожтэмын. Гад, гад, ялам-а меда, ой, ой, шуиськом, ялам-а меда, гинэ вал уга. Ой, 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 шуисько вал ук. Эк, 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 нагын. Ой, ой, шуисько, ялам-а меда, гинэ вал уга. Эк, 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 шуисько вал ук. Ой, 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 нагын. Ой, ой, шуисько, ялам-а меда, гинэ вал уга. Эк, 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 шуисько вал ук. Кыӵе чебер. А малы со сыӵе кельше бесерман манерлы? Ну, малы ке шуоно, со Кез ёросын, отын бесермянъёс, и удмуртъёслэн но вал крезьзы. Крезь шуо. И вот со как раз вот Кез ёросын ик. Сыӵе тунсыко. Улонды прямо тыро. Школаын, гимназиын тӥ асьтэдыз шедьтӥды, тӥ вот сётӥськоды асьтэдыз нылпиослы, и вот сётӥськоды, мае тӥ тодӥськоды, мар тӥ понна дуно. А крезьгуро улонын тӥ асьтэдыз озьы ик шедьтӥды, вот «Азвесям» но, «Нюркины песни» но, кырӟаськоды но, шудӥськоды но. Озьы ик семьяды сярысь но вераны луэ. Тӥляд куинь нылпиосты? Мынам куинь нылпие. Кышномурт шуд но тӥляд вот со вань. Вот кинлы ке сётэмын ке, сётэмын ни, син медам усьы. Кызьы шуо вал, ту-ту-ту. Вот, вот, вот. Кытын татын дерево, мед учкоз. Кузпалды тӥледыз вала? Семья ведь семья со. И котькудӥз дыр тодэ, кин вые уже, любой уже. Хоть банковский, хоть менеджер, хоть директор, котькыӵе ужъёсын. Если тон выйиськод ке, семья уже тонэ витьыса кадь ӧз быре. Ӵемгес озьы но дыр луэ, малы ке шуоно, если тон выйиськод ке, ну, картэ мынам со отысь поттоз. Поттоз, малы ке шуоно, со, слава богу, вообще крезьгурен ӧвӧл герӟаськемын, эшшо одӥг крезьгурчи гурторын луысал ке, ого-го, мар со луысал. Да, вала, да, но бывает, что это, быре терпениез. Соиз но вань, со семьяын котькытын луэ. Шудэз валамед потэ ке, мед луоз вань эмоциос, шуом. Малы ке шуоно, одӥг шуд пӧлын улыса, уд вала, мар со сыӵе секыт. Сюанмы. Кыӵе егитэсь? Туж егитэсь, 22, 21 арес. 21 арес и улӥськоды ни, 21 ар. 21 ар улӥськом ини. Ну, татын кык гинэ нылпиосмы ай. Бадӟымзэ армие келям ини. Прямо тань буквально на днях, шуом. 7-тӥ декабре. Сюлэм йыгаське. Ну, вань, о, вань. Малпасько, ӧвӧл бӧрдоно, но всё равно кыӵе ке но сюлэм сыӵе. Ну, али вот вуэмын ни интыяз, всё. Туж гань-гань витём и всё. Ар гинэ ук. Ну, анай сюлэм понна ар но со туж трос. Озьы, озьы. Ольга, вот тани тӥ кадь крезьгурез валась нылпиосты пӧлын кудзы? Ну, ваньзы валало дыр, но соослэн мукет всё равно, шуом, вкуссы, асьсэлэн всё равно понимание, шуом, мукет улонын уло, мукет сямен уло. Пиме мон пичи дырысен малпасько вал скрипкаен шудытыны. Ньыль ар со дышетскиз, но шуим, секыт. Но али вера, ой, малы мон ӧй быдто шуыса. Ну, соиз но вань. Но ачиз дышетскиз гитараен шудыны, и крезьгур но гожъя, кырӟанэз но вань. Пока ӧвӧл на записи, ӧз вутты. Гены, гены шуоно, всё равно со срабатывает, малы ке шуоно, учко, адӟо, семьяен люкаськиськом ке, тани братъёсын тоже кырӟаськом. Со всё равно адӟо. Адӟо, но соослэн, конечно, мукет вкуссы, мукет крезьгуро ӧрзы. А нылы фольклор ансамбле ветлэ, но солэн сюлэмыз кыске суреданы. Со художкае али ветлэ, нырысетӥ классын. Всё ж таки солэн сыӵе видениез тоже туж тунсыко. Пичиез пичи ай на, но яратэ эктыны. Кырӟаса ветлэ ас понназ тоже. Мон сямен ик. Пичи дыръям тодӥсько на, бакча сьӧртӥ ветлӥсько вал кырӟаса. Ома йырам лыктэ, сое кырӟасько вал. Кылбур гожъяны кутскон. Кылбурысь кырӟан гожъяны кутскон, крезьгур гожъяны кутскон, со кытысь? Вот как арын дышетскыкум, сыӵе дыр, 17-18 аресъем нылпилы мар ке но ведь кароно. Вот эта влюблённость, шуом, и в жизнь, и вообще в людей. Бывает. Вот со как раз вот со дыр, куке кылбур потэ. Ну и крезьгуре но кутски, раз крезьгуро дуннеын, ну, дышетскисько бере, озьы тӥни отын нырысетӥ кырӟанъёсы потӥзы. Ӧй тӧд, пӧрме-а, уг-а, уже мон мылкыдме кисьтӥсько. Али пока кылбуран мылкыд ӧвӧл. Куинетӥ нылпи вордӥськем бере абсолютно, шуом, другие амбиции, шуом. Мукет учконэ. Кельше-а улонды асьтэлы? Туж кельше. Мукетыз ӧвӧл кулэ. Улонын котькыӵе учыръёс но луо, секытэз но, шуисько, шумпотэз но, всё равно тодэ лыктэ шумпотонъёс гинэ. А улон озьы уз луы шуг-секытъёстэк. Со адямиез кыдатэ, адямиез адями лэсьтэ. Со кулэ. А кытысь кужым басьтӥськоды? Кужым басьтӥсько всё ж таки инкуазьлэсь. Инкуазез учкыса малпаськод, а кызьы чида инкуазь адямиез? зэмзэ вераса. Вот. Инкуазь. Мон туж бадӟым тау шуисько тӥледлы лыктэмды понна ми доры, туж бадӟым тау шуисько мур, тунсыко вераськон понна. Тӥлед тау, малы ке шуоно. Мыным туж тунсыко, мыным туж интересно та программаын. Улон сюресъёс, туж синмаськыса учкисько вал, ноку но ӧй малпалля вал, монэ татчы ӧтёзы шуыса. Мон котьку малпасько вал тӥледыз ӧтёно шуыса. Тӥледлы туж бадӟым тау. Тау асьтэлы. Ольга Перевозчикова шоры учкыса верам потэ, кыӵе чебересь но ёноесь удмурт кышномуртъёс. Учкыса учкем потэ, вераськыса вераськем потэ. Но туннэлы сётэм дыр йылпумъяськиз, выльысь пумиськом арня ортчыса. Ӟеч луэ.